Hello, hello. November 26 zanlei thawngchim in kan tong ṭhan hna. Tuchun Chinram chungah kan thawngpang pawl cu a linsa taktak i ngei zong a chia. Lungthin a nuam hrimhrim lo. Min Aung Hlaing nih Chinram cu biatak tein tuchun ah kahdohnak a tuah i mipi nunnak tam tuk a lim. Inn le lo tam tuk a rawk. Le thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel hi ka chim tawn bantukin subscribe rak kan tuah piak ve u. Like, subscribe le share nan tuah ahcun zing fatin, zan fatin nan sinah thawngpang kan chimmi kha nan phone chungah direct in a lut lai i thawngpang kha nanmah nih kawl hau ti lo. Direct in kan YouTube channel kha nan sinah van lang lai i thawngpang kan chimmi vialte Chinram chung a cangmi vialte kha nan theih khawh dih lai. Cucaah nifatin thawngpang theih nan duh ahcun Chinram chung a cangmi thawngpang theih nan duh ahcun kan YouTube channel kha subscribe tuah philh hlah timi kha hmasa bia ka van chim hmasa duh i tucun Chinland Council ralkap hna kong he pehtlai in a pakhatnak kan chim lai i a dang cu hnu ah kan van chim ve te lai. Chinland Council ralkap hna nih fak taktak in kahdohnak an kalpi cang tuah. Hnu an tol ti lo, hmai an fong. SS ralhrang nunnak a liammi le hliamtuarmi tampi an um i kanmah ralkap lei zong hliamtuarmi tete zong an um ve. Zeidah chim ka van duh, thlacammi nih biatak tein thla kan cam a hau i chaw le va a thawmi nih chaw le va tampi Chinland Council ca le kan ralkap hna ca kan thawh a hau. Biatak tein kalpi an kalpi cuahmah lio a si. Meithal kuan tampi an herh, meithal tampi an herh. An herhmi thil tam tuk tu lio ah cucaah daithlang awk kan ṭha lo. Khoika zawn dah kahdohnak a um i khoika zawn dah kahdohnak an kalpi timi cu ka chim la lo. A ruang cu tu lio cu kahdohnak kalpi cuahmah lio si caah a hrunghrang le a hmun khi cu chim awk ṭha lo i tuchun zongah kan pasal ṭha hna Chinland Council nih operation an kalpinak le kahdohnak an kalpinak hmun kip ah Min Aung Hlaing nih vanlawng jet fighter a ṭhuat hna i bomb a thlak hna. Kahdohnak a fak i Hakha zongah tuchun ah vanlawng voihnih tiang ra i cun Chinland Council ralkap nih operation an tuahnak hmun tampi ah sac ralhrang nih bomb an thlak i kahdohnak cunglei he tanglei he an tuah i hriampi zong an hmang timi kha mipi sinah ka chim khawhmi siseh law kan pasal ṭha hna nih nunthap in siseh an thiamnak dihlak in kan ram le kan miphun caah an fight cuahmah lio a si i kahdohnak an kalpi cuahmah lio a si caah nang le kei nih kan tuah khawhmi cu chaw le va siseh tisik an hna siseh dangdang an herhmi bawm caan le dirkam caan an si hnu awk kan ṭha lo. Ralchia an si lo i paralṭha an si i ram caah an thiamnak dihlak an siang i ram caah an nunnak dihlak a siangmi an si. Cucaah nangmah zong nih na ngeihmi chawva siseh, na ngeihmi thilri kha kan pasal ṭha hna caah ram hmang ve timi kha chim ka van duhmi si i nizan ah thawngpang ṭha nan thei cang bantukin a rauh hlan ah hmun dang zongah thawngpang ṭha nan thei ṭhan colh ko lai. Nan lung zor hlah seh, nan lung fak hlah seh. Thlacammi zong tampi tha a zormi nan um, zor phung si lo. Thlacam u, Pathian sinah biatak u. Harnak pheng ah thluachuah timi kha nan theih. Harnak kan tawn hnu lawng Pathian nih hi a fale he kan bawm i a za ti hnu lawng Pathian nih thluachuah kan pek. Pathian nih thla kan cammi zong a kan test ta i a kan san ta. A lungthin tak si maw ka cungah zumnak a ngeimi hi zeitluk in dah zumnak fek timi cu a kan san hmasa. Cu ve bantuk atu lio ah Laimi tampi, Chinmi tampi thlacam lei ah lungdongmi tete hna kan um nai i Chinland Council hnu tlawmpal van tuar ruangah nan lungdong hlah seh. Thawngpang ṭha tete nan thei thluahmah cang ko lai timi kha ka van chim khawhmi siseh law Chinland Council ralkap nih fak taktak in kahdohnak kalpi lio si a hmun belte cu chim awk a ṭha lo. Tuchun zongah sac ralhrang nih vanlawng pahnih in Hakha ah thilri a van chia ṭhan. Cun sac ralhrang cheukhat zong an i tel timi kha thawng kan theih khawhmi le kan lak khawhmi siseh law a si ahcun tuchun Kale Lapan chunglei ah Min Aung Hlaing nih hriampi a kah caah civil minung sualnak ngei lomi minung pali nunnak a liam. Kum tling lo a tel le upa zong a tel minung pali an umnak hmun ah hriam kahnak in hriampi kahnak in civil minung sualnak ngei lomi Min Aung Hlaing hriamkahnak in an nunnak a liam timi kha ka chim khomi siseh law mah lawng si loin Falam peng Sumte khua ah Min Aung Hlaing nih bom a thlak ṭhan. Inn le lo tampi a rawkmi a um. Cheukhat media nih cun thi le hliam an um tiah thawngpang an thanh. Asinain keimah le kam in a thimi zat le a hliammi zat fehternak ka tuah kho lo caah ka fehter khomi cu inn le lo a rawk timi lawng si. Keimah nih ṭha tein official tein thawngpang ka lak kho rih lo caah nan sinah thi le hliam kong ah thawng kan thanh kho hna lo. Asinain bom cu a thlak i a thlakmi bom nih inn tampi a hrawh i mipi harnak a pek hna timi kha tuchun Falam peng kahdohnak kong he pehtlai in ka chim khomi siseh law Falam zong tu operation an kalpi cuahmah lio a si. Falam mipi ca zong thlacam bawm hna usih law Falam peng mipi ca sualnak ngei lomi ca thlacam bawm hna usih. Pathian a himter hna a khamnak hna ca thlacam bawm hna usih law mah lawng si loin Falam khuachung zong operation kalpi cuahmah a si. Kalpi cuahmah a si. Thlacam bawm hna usih. Mindat zong Mindat zong inn vialte an khang dih cang tlumte lawng tang. Thantlang bantukin Mindat zong an tuah cang. Tuah Mi Aung Hlaing le a ralkap pawl nih Mindat ca zong fakpi thlacam hna usih. Cun mah lawng si loin nizan ah nizan tini hrawng ah Chin Brotherhood pawl nih Palewa Kanpetlet chung i a ummi Chinland Council Sinah he rianṭuanṭi penguk bawi le chairman tlei dingin an va lu hnawh hna i pakhat cu a ṭi an lu a theih caah khan thlalang ong meng 15 si ko in ka theih. Meng 15 cung a zuang i a zam kho. Le an zam caah an inn le lo vialte thilri vialte kha an hrawh i an check dih timi kha thawngpang kan theih. Le atu lio ah Kanpetlet peng ah thawngpang thar kan theih khawhmi cu Brotherhood AA he atu i raldo ṭi cuahmah mi hna nih Chinland Council chungah aa telmi paoh hrawh le tlaih khiah an timh cuahmah lio a si caah mipi zong thlanglei Paletwa lei siseh Kanpetlet lei siseh ralring cio hna usih timi kha chim si ka van duh. Atu lio Min Aung Hlaing lawng nih kan Chinram hi hrawh an tim ti lo. Kan Chinram hrawh a timtu le kan Chin mipi tlaih le khia le hrem a timmi tampi an um cang caah mipi zong kan ṭhut dir ah ralring hna usih. Laitlang ah ummi Chinram chaklei ummi si siseh, thlanglei ummi si hna usih. Ralring te um cio hna usih. Atu lio ralhrang hi Chinram ah pakhat lawng a um lo. Hmun khat lawng an um lo. Ralhrang tam tuk an um hna timi kha ka van chim chih duhmi siseh law cun AA zong rak khan nizan ah Min Aung Hlaing nih an fighter pahnih an khim a kah ṭhan caah an inn le lo tampi a rawk thi le hliam kong ah fehternak pakhat hmanh ka tuah kho rih lo. Cucaah thi le hliam kong cu kan hlat ka van than kho rih lo timi kha na sinah ka chim khomi siseh law tuchun kan thawngpang cu a linsa thlanglei Chinram ah siseh chaklei Chinram Laitlang ah siseh Min Aung Hlaing thil tuahsernak le cheukhat Brotherhood pawl AA kuttang ah rianṭuanmi pawl an tuahsernak a fak ko. Atu lio ah Chin mipi ralring tein kan um cio a hau timi kha ka van chim duh. Cun atu lio operation a kalpi cuahmahmi Brotherhood AA sihna Chinland Council ralkap dihlak caah thlacam bawm ko hna usih. Ralhrang a domi an si ko caah khan Pathian nih huhim hna sehlaw him tein um khawhnak hnga thlacam bawm hna usih. Cun atu lio Chin mipi harnak pe cuahmah mi le a hrem cuahmah mi Chinram hriamtlai phu cheukhat le AA zong hin Pathian nih an thilawr rian ṭuan i an lungthin thlen an thlen khawhnak hna an ca zong thlacam hna usih law. Cun AA ṭi ruangah cheukhat pastor Mizoram le a zammi nizan zongah ti ti ah pami a fanu channak ah ti ah pami an nunnak a liam. Pastor kan pastor tiang atu AA ṭi ruangah an nunnak liammi an um cang. Kan biakinn vialte a rawk dih cang. Le AA zong an thinlung an rem i Chinram ah hin an um ko zongah Chin mipi harnak pek lo tein Min Aung Hlaing an do selaw do hna selaw Chin mipi cu kan that Chin mipi kan that hna la selaw kan biakinn ah hmunhma lak loin Chin mipi harnak pek ti a kan pek ti lo nak hna AA le a no le pawl caah thlacam bawm chin hna usih timi kha a donghnak lei ah chim ka van duh i kan YouTube channel subscribe, like, share kha rak kan philh piak hram tiin ka bia ka dongter.